ke. Ai, arloso mo kevangve ta chethon thekthe pulote kopilo na chenamdun nangpo. To, to, kola vano ho otponpo. Ai, oh, ai, no. Ai. Thut ho, kopi hi lahai ma. Otpon nok nelo neke ho. Irak mimi oh. Thut, herang choklo lo lahai hoi ke bang hajar lo chipibomlo. Habang ke bang lo. Nangchethon tangple te hem pen nangchethon nangne ke. Ne ta hil do pu chepaklang chotlo koson na. Oh, nangphan so sene puti. Acha. Pon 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 pik lo ban ho. Koson lo ko nang ke, nang girlfriend a-sandal arlo piden mat. Nang reng sudek pati ko. Sose ko, arjulong tapret ma. Ma nangthan ke, nangnu si kedila bon na. La-an ta kedilang. Laso ajoine pen break up det pu ta arjulong ti ko ne ke ho. Komatlo ko lahai alam vekvok nangphan nangthan ke. Social media along lo ko. Non ahut ke asap asap tame ko social media along ke chino bo. Pilo ko, Facebook along tong viral dutlo ma. Facebook along pen li ti ko. Hala ne jirpo social media along pensi viral dutlo. Nang jirpo amen ta social media pu ta do ma ko. Ne chingtung ra lo he ne ke ho. Amonit abang social media along ason pale prabong o ma amen social media pu irlok ti ko ho. Hui ko, here thuduk lo ko ne ke. Facebook apirthe along tong cheklang thudong lo ma pulo ko ne ke anta. Anset si, jasita chiri chot ko, tovar along ke film paklang tam nangne. Producer dopik ho, mun hana produce det po. Oi, ti ko. Huh. Non malom thuke kaphang ok pen. Hengpi arum si dumi munak le lo ho. Kopi keklem si ne ali longpo lo ho. Oh. Kalilo ne. Ne ong hem kachiri dam video si. Vlog cheng burong pun. Hello guys. Welcome back to my Klangkle channel. Non neli bang hedi. Neli ong hem pu ya he. Neli ong hem damji pu. Anke neli ong hem bang neli chinine lang. Lasi non nangli nanglang na tade. Sita guys, ahem chini lang pu ya he. Kodang de ne ahem bang. Sita nangkelang dun ke pa mistake de. Konatlo ne ong hem. Guys, nanglang bom, nanglang bom, nanglang bom. Non kile lo de. Hello guys, finally ke eno nen sopi hem kakok theklonglo. Tangte laphan le arju ponte nang de ho. Oh, nanglang no de. Hu la theklong bi ho. Arji mepik nim sopi ta. Non ne dampo de. To, ini ha pu na, dampo de. Oh, tangte lahan arju nang de ya. Oni. Oi, pi-iklo ne ho. Nangli, neli ong sopi hem chiniji ma puti. Ahem ta tharve, yang phong arong do o tu ho. Lasi, non rat han paklang bolo hen, lasi nanglang han ta nangkarju ponlo. Neli ong hem chinine de lasi, nangli chini ma pusi nangkarju. Neli ke chini-ik. Laso phone a-camera ke nephan loklo bonai klang pon. Klanglo ni. Nangli neliphan arjuje pin pen kopi kamatha si laso phone nai klang-ik tap ra lo neliphan. Nangli ta cheklang tungji mene pulo tini ho alam angke. Neli ta cheklang ke ingtung lo ingtung te lo seta neli lason tovar karkok ra hoson nangpaklang pon ra nangne mati. Ante chelang me lo kente ni. Ko ani jo alon kelang me theklong lo jo jo. Ame di. Lang me rakam li ho nangli ta theklok pholok aling iklang pon nang da nangne. Ahut pen ke pe ra chepatang thekthe ahut ta paklang pon era pak ke choteng om o ta paklang pon era pak. Lason ke chokche ho. Mo ili ta kachelang ho ta chelang me aning mati ho. La-an ke paklang ponpe neli ta ho ni. Paklang ponpe ta ha chune nangli rong evang ho de. Ha bang choi piri ke chok ta paklang ham ali putha. Klang ham phe ni. Klang ham de mati social media pinak bo. Choklo ni ante non pen ke neli ta. Laso phone hedi chelang ponte ke klang he. Chelang pon pame pame itu lake klang he. Choklo ante klang ponpe lo non pen. Arleng lang ponte det ponte. Tangte guys, pini a-vlog sang ke pu ni nangthan lo ahok ahok alam. Lapen non ephang pen ke neli choklem klik lason asai kam de. Lapen pu alangli hem kok lo lasi non neli damthu lang te de. Tiko, son alam tu tiko nangthan ni ko. Nang nephan hela sekor jang nardep det, nardep di me tiko nang pilo lahai than ta re nang pu nephan. Nang ardep si nangthan lo kurung ta. Tha ere re than ta re ri lahai. Sapa si thang ta re ri ko. Ahok lo phe ten han ardep kangdet. La, la, nong juno hoi lo ko ni ke. Lason nang ni me tiko na. Oh, ne hasinya theng ni ne. Lason nang ni. Son nang ni. Than ta re ni me tiko. Oi, oi, ni rong sema dong patheng. Pilo, pilo. Social media bang tu, tu, social, tu. Social media bang ma. Chetheng tha komarli to, chetheng thu tha to. Kachetheng kali tika social media. Kachetheng kali te film ko dak chimar lum reki. Kachimar ko kala pen ye. Laso ni ke ketheklong ante pachetheng le pute ma ke. Social media pute ko lake yo. Lason ban ke lang ban ta. Di. Dila hi le. So lam lo. So lam. Polo sar the nang ke nangning oi ma pilo? Ning ke-oi det kalilo ti ho, ason ason dopiklo. Ason ason alam alam phan serak non, Lenchika tovar son pakek pakar nai lo. Latum the yo, Facebook along arloso, ai story along le, haha react dun ham lo ti ho. Amat anke pi pulo anpare? Amat nangpa-viral pi der ti ho, meme heno non nang kebok chuki. Lake social media pina ho sar the chire chet tu. Keber chenam le tini ta ho, koson pen tong ne, chinine dalo ne ta. Choklo thang thelo non ne phrang mele chere chet non. Chere chet non puli chere chet ning pa ba. Ahok lo nangtum puta. Eko. Pi mati ko. Ne hedi. Oh. Drink ke penang an thek ti ko. Sita nangthan bang do asonte la-an sose thek la. Ai ko nang ta la tong chipi lulang ma. Ti ko. Social media mate YouTube lo mane ko. Nang ladak pen video lang pon ding non, charli dun non, nang ke thekvek lo lake. Kelang ma ko. Oh. Idea mesen lo ko nang nangthan ta. Oh, lapen ti ko ho. La social media ke he. Use thek te use mepik. Lapen use thekthe pute hedi. Lake non son itum ke use thekthe mati ko. Lahelo gorbor do titi ke. Aphan pu yok plot lo ko, itum ta thekthe atum lo. Kalang lo ti ko, itum ta charli pame nang lang ho. Social media lima la yo. La tahai ko putong ne off su pini ke ta. Na. Choi lo ko social media do joi ke ho. Facebook along korjang aphan ning chodok dun amat longdundedet ti ko. Monit ta ko. Ante, arloso amen kopilo ko? Amen ke Sonam ti ko. Oh, ko un-elo ko social media ne thuke. Kopi ako Sonam pu ha. Lake ne fake account ti ko. Oh, ko un-elo ne ke. Sala, Sanam pu ha. Sanam ti ko, Sanam.